I'm the answer to your every cry. Solution for the weary heart. I bring to you the news. Ngiyabingelelana namhla kumlaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Angikumukeleke mlaleli kulolu hlelo lwethu lokufunza incwadi yethu yemihla ngemihla lokungiyo iRhapsody yemaqiniso lesibhalelwe ngumfundisi Chris Oyakhilome DSC DSCDD. Lamhla ke ngolwesibili kunge-24 kuyo inyanga yeNdlovana ku-2026. Sihloko salamhla sithi ungaba nemusa ngamahlandla lengetiwe. Livesi ke lekuvula silithola encwadini yesibili yaPetro sahluko sesithathu livesi le-18 lithi kodwa khulani emseni naselwatini lwenkosi nemsindisi wethu Jesu Kristu akube kuye lidumo nyalo kuze kube phakathe naphakathe amen. Umfundisi uthi iBhayibheli lisitshela ukuthi sikhule emseni ukuze sende usisebentele lo musa loku Kristu Jesu. Ungahlali kulo musa lebe unawo eminyakeni lophelile. Wawusebenta ngaleso sikhathi kodwa kukhona lokunye. uNkulunkulu ufuna ukuthi uthuthukele etindzaweni letinsha naletiphakeme temusa. Ungaba nemusa lomkhulu kakhulu kunaloko. Ungase ubude ngingenda njani ukuthi kwendeke lokho. Livi laNkulunkulu lisitshela ngalokucacile ukuthi singakwenda njani lokho. Incwadi yesibili yaPetro sahluko sekuqala livesi lesibili uthi umusa nekuthula kwanziswe kini ngekumati uNkulunkulu naJesu inkosi yethu. Naka ukuthi uthi umusa nekuthula kwanziswe kini hayi ukuthi kwengedwe kodwa kuphindaphindwe ngekumati uNkulunkulu naJesu inkosi yethu. Nawuchubeka umati uNkulunkulu ngelivi umusa wakhe kuphileni kwakho uyawukhula kakhulu. Haleluya. Uthi-ke umfundisi lolwati lwaNkulunkulu loluphindza umusa wakhe empilweni yakho ngu-epignosis ngesiGreki. Kusho lwati loluphelele nalolucondzile, lwati lolukuhlanganisa naloko lokhuluma ngako. Ngaphandle kwalolwati lolusonzelene, lwati lolusembulo noma epignosis ngaKristu, umusa wakho ungahle ume ndzawonye noma uhambe usuke emseni lomncane uye kulomunye lomncane lowengetekile. Kodwa usachubeka ufunza futhi uzindla ngelivi kuze uyati kangcono inkosi, kukhula kuba khona ngekushesha. Uthi umfundisi ngilapho-ke uqala kubona khona ukuthi emakhono akho sekakhule kakhulu, umthelela wakho, impumelelo kanye nebukhulu bakho kuyachubeka nekwanza. Ngulenye yetizatfu asitshela ukuthi sizindle ngemibhalo. Incwadi yokuqala kuThimothi sahluko sesine livesi le-15 uthi zindla ngaletinvo utinikele siwonke kuto kuze inzuzo yakho ite ubonakala kubo bonke. Haleluya. Leli gama lelithi kubonakala lisuselwa egameni lesiGreki lelithi phaneros, kusho futhi lisho kusakateka khashane, kwatiwa ngalokucacile ngibo bonke. Ngako nangabe umsa waNkulunkulu uphindzaphindeka empilweni yakho ngaphandle kokukhuliswa kwemandla noma likhono lekwenta lokunyenti, kuchuma kwakho emandla bukhulu, umthelela kanye nelizinga lekubusa kwakho kuyabonakala futhi kwatiwe ngibo bonke bantfu ngalokungangabateki. Haleluya. Umthandazo. Babe lothandzekako, ngiyabonga ngekungikhombisa indlela yokukhula. Ngiyakhula emseni naselwatini lwenkosi yethu Jesu Kristu. Umusa wami uyanza ngelwati lolusembulo. Ngisebenta emazingeni lasetulu emakhono, umusa kanye nemthelela ngelibito laJesu. Amen. Kuchubeka nesifundvo mlaleli utawufunza ngencwadi yaJakobe sahluko sesine livesi lesithupha nencwadi yaPetro yesibili sahluko sekuqala livesi lesibili nencwadi yabaseKolose sahluko sekuqala livesi lemfica uye evesini lelishumi. Bese kuthi-ke lihlelweni lokufunza iBhayibheli ngeminyaka munye lamhla kufundwa incwadi yaMakho sahluko sesithupha livesi le-13 kuya evesini le-56 kanye nencwadi yaLeviticus isahluko se-25. Bese-ke kuthi ehlelweni lokufunza iBhayibheli ngeminyaka lemibili
Lamhla-ke kufundwa incwadi yemisebenzi yabapostoli sahluko se-21 livesi lelishumi kuya evesini leli-17 kanye nencwadi yesihlabelelo sahluko se-38 kuya esehlukweni se-39. Ngithathe leli thuba-ke mlaleli ngibonge ukuthi sihlale kanye sisafundza livi leNkosi. Inkosi ikubusise, sibonane kulokulandzelako. Ngicela-ke mlaleli ukuthi uma ngabe bowusengakayemukeli Inkosi yethu Jesu, umane usho nankha emagama emva kwami uwasho ngenhliziyo yakho yonke. Haleluya. Thani Nkosi Nkulunkulu, ngiyakholelwa ngayo yonke inhliziyo yami eNkosini Jesu Kristu, indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa wangifela nekuthi uNkulunkulu wamvusa kulabafile. Ngiyakholwa uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami ukuthi Jesu Kristu uyinkosi yempilo yami kusukela lamuhla. Ngaye nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakade, ngidelwe kabusha. Ngiyabonga Nkosi ngikusinzisa impilo yami. Nyalo sengingumntwana waNkulunkulu. Haleluya. Siyakubongela-ke mlaleli, nyalo sewungumntwana waNkulunkulu. Haleluya. Inkosi ikubusise.